Tamosa, aise nusidabra. Nusideda. Kariba. Tamocha, amuka hayune. Nuside haibane nangba. Tamocha, aina nangbu nusibase sukang khambira roidro. Khangdeda Pitru macha. Aina khwaidagi nusijaba nupi amadi lay. Matane aigi thamoida nusijariba. Ado matam wale manadi khambidri. Tamocha, mahakto thamoi sena nusibiyo. Aidi lairaba machane. Aigi na haibada kanasu laitiye. Nusibada laira ina khunba laitiko. Ado nangi wada tokase. Aigi sa amta losinkhigeba. Tamocha, nangna nusijariba misakto laibag yam phaiko. Nandi laiba fatra aise. Ai chalage. Pitru aigi pakhon piraroidro. Kaiba. Ainane nangune yamna nusiba. Adugane nana khambidabagi wanida. Hingchawa nang nupa hingchabi. Hingchabi sidi Pitru macha.